Well, spare a thought for the good work done by these good folks. Let's go back to a live shot of what's happening at the Hostil Nature Reserve at the Zhongnai Lake. This is a live interpretation of our sister Chinese channel. Why do you think there's only 50% of survival rate? First of all, the harsh weather, the snow, heavy rain. This might affect their survival. Then illness. The common disease that may affect the new baby might be hepatitis, diarrhea, and most importantly, their natural enemies, bear, wolf, etc. So the most important one is the natural enemies. We quite understand because during our observation, we captured the images of wolves, brown bear, and eagle. 它一般呢，刚才我们也介绍过了，它就会选择攻击那些正在产仔或者说刚刚完成生产的雌性藏羚，它的出现会赶走母羊。这个生物小羊呢，它并不具备独立生活、独立这个奔跑的这个能力，很显然，小羊就成为了狼的盘中餐。还有就是扑救和精雕。 And then there is a vulture, and they're opportunist. And when the baby was eaten by the wolf, the vulture will eat the remains of the wolf of the baby, and will eat the inside of the baby. 像这些，还有就是在整个卓乃湖生物链处于顶端的，像棕熊，它采取的攻击方式也和这个狼是一样的，赶走了这个。 成年的雌藏羚之后呢，会咬死小的藏羚羊，然后去吃它。苏教授，我们刚才谈到的是什么东西？什么动物在吃藏羚羊？ We're talking about which animal may eat antelope, but what antelope eats? 藏羚羊当然是吃草的。像现在的话，我们这周边看到的这些植被啊，好像很稀疏。但是的话呢，这个地方的植被有一个特点， and they are 比如说 they have some special features. 山高就是 First of all, it's highland, 脂肪含量高，还有一个是碳水化合物含量高。 and they're rich in carbon, 就是看上去很 fiber, 稀疏这么一种感觉。 and so it looks very sparse. 也能看到一些它常吃的，像这个就是禾本科植物。 We can also see some special herbs here. 还有一些豆科植物，像这些都。 There's also some beans. 都能见到。可可西里这个地方的话呢 ，they are very common in the highlands. 常见。 就是他经常吃的是 So they most eat 20 to 30 kinds of herbs like this. 由于这个它这个营养价值比较高 ，so they're rich in nutrition. 很少，但是的话呢，面积也很大 and they're 所以足以满足 actually have a large, had a wide area on the highlands. 那苏教授对于藏羚羊为什么每年长途跋涉到卓代湖产仔这个问题，我们有很多疑问。那是不是像您刚才说的那样，有这么多好吃的，他才来卓乃湖呢？这是其中的一种说法。其实还有很多其他讲法。In fact, there are some other theories. 这个天敌的原因，集中产高可以稀释这个天敌对小藏羚的威胁。And this gathered birthing season might also increase the likelihood of being eaten by the natural enemies. I mean, while on this highland in the summer, it's quite cool. 所以到这个卓乃湖来产高的话呢，通常可以避免小羊羔感染各种疾病。 This can prevent the babies from getting disease. 基因。 I mean, while there is a 藏羚羊 gene 长 issue, 期由于祖先的原因，他们生活在这个区域， they have been living 可能 in 过 this 去这个地方 habitat 水草比较 for 丰 a long time. 因而的话呢，在他们的祖先的基因里边就 So 有 in 这 their 种记忆， genetically, they have this kind of 一代一代的 memory 沿着这种祖先 which 的 has 记 been 忆， passed down from generation to generation, and they will go to the same place every year to give birth. 说了有这个食物说， So 天敌 just 说 now talking about 基因 food, 说， natural 这些都 enemies, 是 genetic 现在 issues. 比较流行的，说解释藏羚羊 All of 为 these 什么到卓 are 乃湖产仔的 the major theories why they always go to this place 那 to 么 give 您比 birth. 较倾向于哪一种，或者说您觉 So 得哪种？ which theory do you think is more 我 credible? 个人更倾向于基因这种。 Personally, I'm more 因为 inclined 啥 to 呢？这个 genetic theory 可能会是这种啥呢？现在看到的这种迁徙路线。 We see the migration 我这里 routes. 的话呢，就是这次专门苛刻过程中的话，专门为了 So 验证这些 this area, 提 in 供这 order 些证据吧。 to prove 采集 their 了一些标 migration 本。 route, they captured 像这个的话呢，是 and 我们 obtained some 的 specimens. 这次采集的这个 So 藏 these 羚 are 的一个胎盘 the 组织。通过这个胎盘组织 one of the specimens we've got. 胎盘组织
this time. 通过这个胎盘组织的话，我想 So 说 from 明 the 两个问 tissues 题。 of the 第 specimen, 一个 it 就 proves 是 two 现在 facts. 藏羚羊 First, 种群的遗传多样性是不是已经随着这几年藏羚羊种群数量的恢 this 复 year 而在增加？ the 第 number 二 of 个 the 问题就 antelope 是 is 说， increasing, 藏羚羊 and 的出 second 生的性比是不是雌性多于雄性？因为 is 我们 is 正 the 常观察中的话， baby, the 藏羚羊 female 是 baby 实行的 outnumber 一夫 male 多妻制 baby, 这种婚配制度。那么也就 so 是 it 说， can 在成 prove the 年个体 mating 这 system 个雌 of 性 the 是多于 antelope. 雄性的。有一种学说就讲，在这种情况下， There's 它 one 会 theory that 调整 goes 它的 like 出生的性比。因此的话呢， the 我想 environment 验证 sometimes 一 may 下它是不是 determine 出生的时 the 候雌性就多于 gender of the baby. 除此之外的话呢，我们还采集了其他几种 We 生 also 物的标本，像 get 这 some 个的话 other 是 specimens 在 of 卓 other 乃湖 animals, 水系里边采到的一条鱼， and this is 这 a 条鱼 fish 的话 in 叫 this lake. 条鳅，是青藏高原特有的 It's a 鱼 very 类。 specific 那么还有 specific ship 这个就是石蜈蚣， fish in the 这 lake, 石蜈蚣，这是在卓乃湖周边山地采的， and 还 this 有就 specimen 是 was 在卓乃 obtained 湖 in the 水体里 highland, 边采的这个。 and this is obtained from the 这三 bottom 种 of the 动物都 water 有 of 一 the 个共 lake. 同的特点， They have a 它 common 们的 feature. 迁徙扩散能力都比较弱， Their 因此的话呢， migration 在它们的 ability 基 is 因里 weak, 边 so 能够 in their 忠实的 genes, 记录这些物种 their 曾经 genes 经历 can 的这个环境 capture 事件，特别是气候演变的一个过程。 the 像水 process 生里 of 边的 climate 这些 change. 生物的话，它还能记录这些 And 水系 meanwhile, their 过 genes 去 can also 和现 record 在曾经跟 the 长江 changes 水 in 系 the 的 water 关系。 quality and the 通过这些 volume of the water. 基因的信息，我 So 们可 through 以 this 揭示出 information from the 藏羚羊 genes, 它的 we 生 can 活 also 环境从 predict 古到今的一个 the 演变过程。 changes of the 那么为什 habitation 么我们研究藏 of 羚 the 羊它的这个 Tibetan 迁徙， antelope. 它的这个